Sob manu ke Nagaland TV te swagat kuri ase. Moi la naam Rovinio Lama, aru apni khan te sai ase NLTV Express, ite news puribo. Nagaland Pradesh para SDG Index ranking aru dashboard report te 28 state majot te 21st ranking pa to Joint Secretary Union Ministry of Development of North Eastern Region Anuradha Sharma para chinta janaise. Sharma para Nagaland bi bhal para uthibo aha din te koi kana aha janaise. Dimapur shehar te flyover bridge to ekta dhanda kam kura jaga hoi kena bishi deri hoi ase. Janta para bishi bar itu bia kam chuli thaka khilaf awaz uthaise, kintu itia tak hukum chula manu aru civil society para eku kadam lua nai. Tuensang bosti te Shamator district laga Shamator Battalion Assam Rifle under AG's headquarter IGAR North Headquarter 7 Sector AR te World Contraception Day manaise Sunday, September 26 te. Program to Police Baptist Fellowship Hall Shamator te loise. Itu program to tate thaka manu khan ke contraception opor bhal jankari dibole thakise. Temjen Imna Along Saturday te BJP Longleng District Official logo kotha kurise. Temjen Imna Along para Longleng District laga karyakartas khan laga kam te josh aru dedication dikhi kena khushi ase koise aru party ke mazbut banabole grassroot para kam kuri thakibi koi kena janaise. Commissioner of Police Dimapur Rotihu Tetso para 25th September te media logote Dimapur laga halat jua 3 mohina te kinika jai ase itu laga opor te jankari dise. Commissioner para janaise jua 3 mohina te Dimapur laga halat bhal hi thakise. June 2021 para 23rd September 2021 tak te 65 case register hoise aru arms laga opor te 31 arms, 313 ammunition, cash rupees 1,28,790, suspected extortion money, five grenades, 16 detonators, 2 meter cordex wire, panchta gari karne 95 manu ke giriftar kua to jani paise. Angami Student Union para Jio office aru Vodafone office, Idea office Kohima te bon kurise, network bishi bia hua karon. ASU para duita office ke 15 din dise network ke thik kuribole, kintu office para eku bodli anibole para nai. Itu karon ASU para itu office bon kuribole laga kadam uthai kana office bon kuri dise. Pura Pradesh September 16 te dukan aru business kuri thaka manu khan ke tax mang kura laga andolan opor te Dimapur Police para ekta district action plan banaise koi kana janaise. Itu district action plan to illegal taxation aru extortion, kidnapping aru alag illegal aru anti social kam opor te banaise. Territorial Army laga preliminary interview board examination to Dimapur te hobole ase koi kana janai paise. Desh laga 22 centers majot te Dimapur bi shamil ase. First batch khan to Saturday din te retired officer Lieutenant Colonel Doshishi Y Sema aru retired Major Vikutu Asumi logot batchit kuribole moka paise. Union Minister for Tourism, Culture and Development of North Eastern Region G Kishan Reddy para in-service teachers teaching cum examination center with residential facilities koi kana foundation stone Saturday te khara kurise Pherima under Medziphema subdivision te. District Industry Institute Kohima para Department of Industry and Commerce Nagaland logote collaborate kuri kena 25th September Saturday din exporters conclave program organize kurise. Program to conference hall Industry Directorate Kohima te thakise koi kena jani paise. Sunday, September 26 te purana Prime Minister Dr. Manmohan Singh 89 sal hoi jaise. Dr. Singh laga janam din te India National Congress para Twitter te badhai aru ashirwad janaise. INC para tweet te janaise, Dr. Singh laga kotha te pura dunia jani pai ase. Tai aha din karne bhabna aru kam kuri thaka manu ase. Chhattisgarh laga Lieutenant Amarinder ke women IAF officer ke balatkar kura nimite Coimbatore Police para section 376 opor te giraftar kurise aru tai itia Udumalpet jail te ase koi kena jani paise. Ekta 20 sal maiki ke Chembur jaga te balatkar kuri kena iron rod para dhamki dise koi kena Mumbai police official para janaise. Survivor laga statement hisab te ekta case Chembur police station te balatkar opor lagi kena ase aru balatkar ke giraftar kurise koi kena jani paise. Prime Minister Narendra Modi para United Nation te address kura samai koise, India para dunia laga poila DNA vaccine banaise aru kun khan 12 sal opor ase tai khan itu vaccine lobole paribo. Sorkar para tax payer khan ke GST refund karne kinika hoile bi Aadhaar authentication to chulabole lage koi kena janaise. Central Board of Indirect Taxes and Custom para GST rule to alag alag anti evasion measure aro PAN card te GST link kuri kena GST refund to bank account te hi halibole faisla lua janaise. Kisan khan sorkar para tinta agriculture law bana opor andolan kuri kena bishi din ahi ase. Bharat Bandh 27 September te nathakia age Mahapanchayat aji rakhi kena kisan khan laga mang pura kuribole andolan kuri ase. Mahapanchayat rakha karan security bishi mazbut banai kena ase. Prime Minister Narendra Modi para tai laga monthly radio program Mann Ki Baat Sunday din 81st episode address kurishe. Itu program te tai para World River Day nimite pani laga zaruri to koishe aro manu khan ke pani laga dam to buji kene pollution opor te kam kuribole koishe. Samyukt Kisan Morcha 40 Farms Unions juntu farmers agitation te center laga tinta farm law khilaf jai thakishe. Itu laga homai Bharat Bandh koi kene September 27 te nationwide strike thakibole faisla loishe. Bishi opposition parties khan itu bandh ke modot dibole tayar ase koi kena jani paishe. Space Weather Prediction Center kun US National Oceanic aru Atmospheric Administration Department laga unit te ahe, tai khan para koa tu Sunday te geomagnetic storm para Earth ke lagibole ase aru GI nohoile G2 possibility storm laga condition janai dishe. Ekta joint operation te duita terrorist laga mot hoishe. Bandipora district Watnira jaka Sunday phuzur te J&K police janaishe mot hoija terrorist duita to BJP leader Wasim Bari tai laga baba aro bhai ke July 2020 te morai dia laga case te shamil ase koi kena sources hisab duita ke pehchan kuribole parishe. Gulab cyclone koi kena thaka to Odisha te ahibole ase koi kena Indian Meteorological Department para khatra janaishe. North Andhra Pradesh aro South Odisha coast te orange alert bi janaishe. Sonia Gandhi sorkar chula samai te Prime Minister laga jaka lobo thaka samai te jhamela ulaishe. Union Minister aro RPI laga party leader Ramdas Athawale para koishe Kamala Harris ekta Indian manu US laga Vice President ase koile ki nimite Sonia Gandhi former Prime Minister Rajiv Gandhi aro Lok Sabha member laga maiki ke jaka dibole digdari dishe koi kena janaishe. Greater Chennai Police Cyber Crime Wings para 26 saal laga mota ke September 24 te giraftar kurishe. Poisa aro suna galat tarika para Facebook aro WhatsApp cholai kena college student aro shadishuda maiki ke manga nimite. Chokra laga naam to Lokesh ase aro tai to Tirumullaivoyal para ase koi kena jani paishe. Delhi Police Special Cell para 2 din pichete Delhi courtroom te banduk mara mari kura opor te duijon ke giraftar kuri kena ase. Giraftar kura duijon to Umang aro Vinay ase aro Haiderpur North West Delhi te thaka manu ase koi kena jani paishe. Greater Chennai Police Cyber Crime Wing para 26 saal laga mota ke September 24 te giraftar kurishe. Poisa aro suna galat tarika para Facebook aro WhatsApp cholai kena college student aro shadishuda maiki ke manga nimite. Chokra laga naam to Lokesh ase aro tai to Tirumullaivoyal para ase koi kena jani paishe. US te train ekta bia hua homai tinta manu murishe aro bishi manu jokhom hoishe koi kena jani paishe. Itu hadsa to Saturday sham te hoishe koi kena janishe. Train te 141 passenger aro 46 crew members, passenger aro 16 crew members thakishe aro atta train Chicago para Seattle jai thakia samai Northern Montana jaka te hadsa to hoishe koishe. Somali capital te Saturday din President Palace laga osor te suicide bomb para at jun murishe koi kena janaishe. Al Qaeda link Al Shabaab para koishe itu hamla laga karan to convoy ekta palace te jai thaka ke hamla kuribole thakishe koi kena janaishe. Western Afghan shehar te Taliban authorities para charta kidnappers ke morai kena tai khan laga lash to janta ke dikhabole latkai dishe. Lash to city laga main square te latkai kena dishe. Kidnappers khan ke sabak shikabole nimite. Aji la samachar etu samapt hoi ase. Information update karne sai thakibi Nagaland TV. Welcome to St. Joseph University, where our vision is to learn, discover, create, and innovate. Our university comes with a state-of-the-art infrastructure where we offer chemistry lab and engineering lab, life science lab, physics lab, zoology field work, and many more. Come and be part of one of the leading universities in the Northeast.